Tere hommikust! Minu nimi on Margus Saar ja ma olen Eesti Rahvusringhäälingu töökeskkonna nõukogu esimees. Mul on hea meel osaleda sel päeval siin, et rääkida töösuhete füüsilistest, psühholoogilistest, vaimsetest, juriidilistest külgedest. Nüüd, kui november 2019, me tähistame ühtlasi töölepingu seaduse 10-aastast iga, räägime sellest, kas sellel on midagi viga ja päeva lõpul tunnustame siis parimaid hea töökeskkonna loonud ettevõtteid. Auhinnad on näha siin minu parema käega. Meil Eesti Rahvusringhäälingus on ka 2 täiesti toredat nime, näevad välja täitsa stiilsed. Üks on nii moodne tornhoone, et aknad lahti ei käi. Meil on sundventilatsioon. Õhukuivusest hakkavad silmad valutama alles veebruaris. Aga mais, kui enam ei köeta, siis on õhk juba normaalne. Ja elektriseadmetele panime siis paari aastaga maandusuhtmed külge, nii et töötamine on täiesti mõnus. Teine uus maja on ka, seda nimetatakse vanaks raadiomajaks või uudistemajaks. Seal käivad aknad lahti. Ja seal on niisugune tore muudne kontor, et otsustasin, et me tahame akvaariumi. Akvaarium on väga tore. Seal sees on kalad, päris kalad. Kalad on vahvad, nad ei räägi. Kõik teised räägivad. Meil on selline tore kollektiiv, kus kõik teavad kõigist kõike. Et kellel on laps haige, kas autorehvid on vahetatud, kas õhtul kuhugi välja minnakse, mida tegi Kingo ja mida ei teinud Kross ja kas Paunvere proviisor on parem kui ketiapteek või vastupidi. Et igatahes infovahetus klatšist kuni tõsiste vaidlusteni. Kui aru saite, on meil avatud kontor. Umbes kell 4 pärastlõunal tahab pea plahvatada. Aga selle vastu aitab kas siis kohvik, kõrvaklapid ja akvaariumi vaatamine. Igatahes ma ei soovita avatud kontoreid liiga suuri. 3. maja on meil ka, aga sellest muud kolleegid küll on kaameratega selles telemajas kelgrites käinud, aga ma arvan, hea kasutus juurde ikka käib see, et kolikambritesse ja vanaema magamistuppa külalisi viida. Et sellistes keskkonnatingimustes me töötame. Meil on igasuguseid inimesi muidugi seal ka. On raamatupidajad, on tehnikud, on operaatorid, on produtsendid, on programmi planeerijad, on programmeerijad, on grimeerijad, on ajakirjanikud, siis muidugi mõned printsessid ja primadonnad ja mõned kroonitud ja kroonimata kuningad on ka. Igatahes rahvast on igasugust, hullu mööda, hullem kui teatris, ma arvan. Et muuseas meil mõni ei käib tööl. Teeb tööd kodust ja siis käib ainult kolleegide sünnipäeval või koosolekul kohal. Et see kõik on tänapäeval võimalik, ma arvan, et teie töö juures on ka igasugust rahvast, igasuguste ootustega, igasuguste kiiksudega ja nendega kõikidega tuleb hakkama saada. Sest aasta on ikkagi 2019 november ja maailm on muutunud. Nii nagu siis tänane konverentsi teema on muutuste tuul tööelus, sellest me siis räägimegi ja selle konverentsi avamiseks annaksin sõna töövõtjana turu-uuringuid teinud ja tööandjana autohooldusfirmat pidanud mehele, kes hiljem läks küll poliitikasse, härra peaminister Jüri Ratas, ole hea. Head siinviibijad, suur au on siin olla, aitäh. Ma mõtlesin pikalt, kas nüüd tulla lavale või mitte, sest et moderaator ütleb, et ta annaks sõna. Ma mõtlesin kaua, et kas ta siis annab sõna või ta ei anna sõna.
aga kui ta ütles lõpuks ole hea, siis ma sain aru, et see ei ole ikkagi tinglik kõneviis, vaid see on konkreetne kutse lavale. No elus on nii, et on kas tegevus või tegevusetus ja ma saan aru, et sellest sissejuhatusest Tööinspektsioon peaks nüüd tegema omad järeldused. Kui ikkagi on sellised töötingimused ühes asutuses, siis ma arvan, et tuleb sellesse oma pädevuse piires siis sekkuda. Aga head siin viibijad, mul on siiralt suur au teie ees siin olla, kui me avame Tööinspektsiooni konverentsi, mis seekord käsitleb muutuste tuult tööelus. Töö ja töö tegemine on kaalukas osa meie ühiskondlikust elust ning ma usun, et see on ka oluline osa eestimaalaseks olemisest. Seega kõik väärt mõtted ja hääd ideed, mis siin täna kõlavad ning käesoleval konverentsilt alguse saavad, panustavad meie kõigi ühisesse ellu. Mul on ka väga hea meel, et juba 5. aastat järjest võtab Tööinspektsioon kokku meie tööturu osapooled ja rahvusvahelised eksperdid ning panustab asjalike arutelude ja positiivsete eeskujude toel tugevalt just enda valdkonna arengusse. Ma tunnustan selle eest kindlasti kõiki tänase konverentsi korraldajaid ning teisi, kes on näinud suurt vaeva, et see tänane üritus teoks saaks. Samuti ma tänan südamest Tööinspektsiooni ja selle inspektsiooni väga austatud peadirektorit Maret Valipõld. Nende tegevuse eest heade töösuhete, tööohutuse ja töötervishoiu eest seismisel. Head siinviibijad, näib tõepoolest nii, et meie tööelu on sarnaselt ülejäänud maailmaga viimastel aastatel väga tugevas arengus. Traditsiooniline arusaamine töö tegemisest on nii meil kui mujal maailmas järjest enam kindlast kohast ja konkreetsest ajast muutumas sõltumatuks. Seda tingivad ja ka seda toetavad globaalsed arengud, näiteks, mis meie Eestile niivõrd omane on, digitaalsed, infotehnoloogilised lahendused, aga ka üleüldiselt muutuvad ärimudelid. Töö on muutumas paindlikumaks ning muutumas on ka meie käsitlus selle vormidest ja selle mõistest. Kindlasti on seda oluliselt suunanud just erasektor, kuid loomulikult on sellest kõikjal maailmas mõjutanud ning sellele kaasa tulemas ka avalik sektor, nagu kuulsite Rahvusringhäälingu puhul. Mõned ei käigid, koosolekud selle piduda. Tööd teha ja oma palka välja teenida võib ka loomulikult väljaspool traditsioonilist töökohta teises linna otsas või kaugel metsatalus samade asjadega toimetades. See võib võtta aega mõned tunnid ööpäevas või tähendab kogu pere eluviisi. Need arengud peegelduvad ka Eesti tööturu statistikas. Pea iga 10. Eestimaa inimene tegi möödunud aastal vähemalt korra nädalas platvormitööd ning pea iga 20. jaoks oli selline tööviis nende ainus sissetulekuallikas. Samas püsivad inimese ootused kindlustunde osas, mida töö neile pakub. Mõeldes enda lähedastele ja ametikaaslastele eeldame jätkuvalt, et töö pakub piisavat sissetulekut ja väärikat elu. Töösuhe on hea, töösuhe on turvaline ning töötamine ohutu ega kahjusta meie tervist. Riigikantselei eestvedamisel on käimas ministeeriumite ülese pikaajalise strateegia Eesti 2035 koostamine. Ka selle loomise juures on üks kandev mõte olnud just turvalise ja ohutu
töökeskkonna arendamine. Lisaks füüsilisele tervisele ja heaolule töökohal on järjest enam kasvamas vaimse tervise heaolu väärtustamine. Alati tuleb silmas pidada mõõdutunnet ja ületöötamise ohtusid ning igaüks meist peaks leidma piisavalt aega loomulikult oma armsate jaoks, oma pere, lähedaste, sõprade, sugulaste jaoks, et kvaliteetselt oma vaba aega veeta. Auväärt saalis viibijad, keskkond, milles kõigile muutustele vaatamata jääb kõige tähtsamaks inimene, on ju meie kõigi enda teha. Siin ühendab tööturu osapooli küsimus, kuidas tagada suurem paindlikkus, aga piisav kindlus ja loomulikult head tulemused. Ma olen siiralt veendunud, et neid vastuseid aitab meil leida siinkohal koostöö ja järjepidev suhtlemine. Mul on hea meel, et oleme sellesse saanud ka valitsuse poolt panustada, taastades ja jätkates näiteks 3-poolseid kohtumisi töötajate, tööandjate ja valitsuse vahel. Neil kokkusaamistel tõstatunud teemad ja ka küsimused ning sisukad mõttevahetused on samuti suunatud just ühisele arusaamale ja praktiliste lahenduste leidmisele. Viimatisel tänavu oktoobris toimunud kokkusaamisel rääkisime Eesti Ametiühingute Keskliidu ja Eesti Tööandjate Keskliidu esindajatega tööohutuse tõstmisest, võrdsest kohtlemisest töökohal, töösuhete paindlikkusest ja tööjõupuudusest tulenevatest väljakutsetest, probleemidest. Järgmisel kohtumisel võtame näiteks vaatluse alla küsimused, kuidas oleme edenenud töötuskindlustussüsteemi muudatuste aruteludes. Praeguse valitsuse koalitsioonilepingus said samuti kirja mitmed sammud, mis arvestavad inimeste ootustega suurema paindlikkuse ja jätkuva kindluse järele. Näiteks kavatseme pöörata suuremat tähelepanu tervise edendamisele, haiguste ennetamisele ja noorte tööhõivele. Lisaks plaanime koos osapoolte ja ekspertidega töötada välja süsteemi vaimse tervise tagamiseks ning tööõnnetuse ja kutsehaiguskindlustuse põhimõtted. Järgmise aasta kevadeks peaks see pilt olema selgem ka sammude ning lähiaastate oluliste reformide osas, mis puudutavad väljakutseid nii töötervishoiusüsteemi kaasajastamisel kui ka tööõiguse, töökeskkonna, maksude ja sotsiaalkaitse reeglite kohandamisel tuleviku tööks valmisoleku tagamisel. Head siinviibijad, head tööelu edendajad, paindlik ja turvaline töö algab üksteisest hoolivate osapoolte läbi mõeldud kokkulepetest. Määrav on lepete sisu ja neist kinnipidamine. Tänasel konverentsil arutatakse ka seda, millise töölepingu seaduse teeksime 2019. aastal. Kaasa mõtlemiseks tõstataksin ise samuti mõned küsimused, mis tunduvad antud teema juures olema asjakohased. Esiteks, milline on tööelu, millest võidaksid kõik tööturu osapooled? Teiseks, kuidas saaks meie maksusüsteem seda olukorda praegusest veelgi paremini toetada? Ja kolmandaks, milliseid kokkuleppeid võiksime sõlmida ilma seadusi muutmata? Ma tänan siiralt teid kõiki kaasa mõtlemast ning soovin teile häid ideid, edasiviivat arutelu ja väga kasulikku konverentsi. Jõudu tööinimestele ja jõudu Eestile. Aitäh! Aga ei saanud anda. Väga hea. Ma tahtsin head tööpäeva soovida, aga kui on aega kuulata Maret Paripuud, oli väga hästi, sest et paar korralduslikku asja veel ütlen publikule, et kes tahab protokollida otse võrku tänast konverentsi, siis peaks pöördan events. Aga nüüd siis Maret Maripuu, Tööinspektsiooni peadirektor, vaatab seda töölepingu seadust, mida me võtsime vastu 10 aastat tagasi ja kas see praegu midagi väärt on. Aitäh!
austatud peaminister, hea sotsiaalminister, daamid ja härrad, head kolleegid. Mul on hea meel tervitada teid Tööinspektsiooni rahvusvahelisel konverentsil Muutuste tuul tööelus. Konverents on sellel korral pühendatud 2 olulisele teemale, mis omavahel põimunud. Fookuses on töölepingu seadus, millel suvel täitus 10 aastat jõustumisest. Samuti räägime sellest, millised muutused on toimunud tööturul, kuidas me oleme nende muutustega toime tulnud ja mida me saaksime üheskoos teha, et töösuhted oleksid selged ja töökeskkond kõigile ohutu. Meie konverentsid on alati olnud osavõtjate rohked ja mul on hea meel näha, et huvi ka tänase teema vastu on suur, mis annab lootust, et töökeskkonna teemad muutuvad aastalt aastalt üha olulisemaks ja hea töökeskkond saab olema normaalsus meie igapäevases elus. Head kuulajad, eestlased on tööusku. Sellele, et me ennast tihti läbi töö määratleme, annab tunnustus ka meie üks rahvuse tüvitekste Anton Hansen Tammsaare Tõde ja õigus, kus ainuüksi esimeses köites mainitakse sõna tööd 444 korral. Töö on Eesti inimestele olnud püha. Sajandeid on raske töö toonud perele leiva lauale. Jutt mõisa lohisevast köiest ei olnud ju suunatud töö enese, vaid ikka töösuhete ebaõiguse vastu. Eesti Vabariigi algusaastatel oli just tõsine töö see, mis aitas Eestist eduka riigi ehitada. Rahvuskaaslased, kes teise maailmasõja eest Eestis põgenesid või kes Siberisse küülitati, töötasid ennast võõras ühiskonnas üles ja said lugupeetuks just tänu meie inimestele omase pühendunud töökusega. Keskmiselt töötab Eesti inimene 40 aastat ja täiskasvanu eas on ta oma kolleegidega ajaliselt rohkem koos kui oma lähedastega. Seega juhtub suurem osa asju, mis meie elus üldse juhtub, just töökohal. Töö pakub rahuldust, tööl saadakse sõpradeks, tööl tegeletakse probleemide ja konfliktidega, tööl on igav, tööd armastatakse, töö tuleb koju kaasa, tööl põletakse läbi, tööl tuntakse kurbust ja tööl armutakse. Ühesõnaga, töö on meie üks tähtsamaid tegevusi, ajaviiteid ja suhtlemiskeskkondi. Me läheme hommikul rõõmsana ja tervena tööle ja loodame sama rõõmsalt ja tervelt koju tulla. Seega on oluline, milline on see töökeskkond, kus me igapäevaselt viibime. Ajas on töökeskkond ja töö palju muutunud. Füüsilise töö osakaal on vähenenud. Paljud ametid, mis kunagi olid, neid ei ole enam. Töö on võrreldes varasemaga muutunud kordades intensiivsemaks. Rahvusvahelistes firmades sisuliselt ei kehti 9–5 tööaeg, sest Aasia on ärkvel kui meie enne meid ning Ameerika avab silmad siis, kui meie töö lõpetame. Ehk et me räägime ettevõtetest, mis mitte kunagi ei maga. Suured tehnoloogiaettevõtted, aga sama filosoofiat järgivad ka mitmed siinsed startupid, on loonud keskkonna, kus keegi kunagi lahkuma ei pea. Tööl saab süüa, juua, palli mängida, arsti juures käia, lapsi hoidu panna, sporti teha, tantsuõhtul tantsida partneriga, kelle oled leidnud kontoris võrkkiirges koodi kirjutades. Google ehitab juba oma töötajatele ka maju, et inimesed ei peaks koju minemisega aega kaotama, et saaks ikka tööd teha. Teemat kajastades küsis BBC reporter, does it sound slightly Orwellian to any of you? Kas teile meenub samuti Orwell? Vastutasuks ei soovi organisatsioon mitte midagi muud kui suuremat tööviljakust. Usun, et alguse sai selline keskkonna loomine parimast tahtmisest pakkuda oma inimestele kõiki mugavusi, aga organisatsiooni kasvades on see lähenemine võtnud teised mõõtmed.
Mõned organisatsiooni uurijad on toonud siinkohal paralleelle institutsioonidega, nagu kinnipidamisasutused ja psühhiaatriahaiglad, kus kunagi ei saa lahkuda. Kuid lisaks töökeskkonnale, mis sind justkui enesesse imeb, on meil ka tehnoloogia, mis saab sind tööga siduda 24/7. See meie kõigi poolt armastatud nutitelefon on justkui narkootikum, millest keeruline loobuda. Ja nii juhtubki, et teatrietenduse jooksul kontrollitakse korduvalt ega ülemus ei ole kirja saatnud ja uut tööülesannet andnud või äkki on mõni klient mõne küsimuse esitanud. Või kas on mõni hea sõber või kolleeg midagi Twitteris säutsunud või on keegi mõne uue pildi Instagrami lisanud. Tehnoloogia on muutnud meie elu üsna märkimisväärselt. Tekkinud on uued töötamisvõimalused. Üha suuremat populaarsust koguvad erinevad platvormid, mille abil saab teha tööampse. Ühest küljest annab see inimestele suuremad võimalused teha tööd siis, millal nad ise tahavad. Teisest küljest kasvab seega tööga seotud pinge. Muutuv tööelu on kaasa toonud selle, et üha rohkem tuleb tähelepanu pöörata psühhosotsiaalsetele ohuteguritele töökeskkonnas. Intellektuaalsed ja psühholoogilised väljakutsed töös on kogu Euroopas tõsine teema, sest nii Euroopas kui ka Eestis on vaimse tervise häired üha enam levinud terviseprobleem. Varsti on Euroopa Liidus depressioon üks töövõimetuslehtede peamisteks põhjusteks. Eestis on vaimse tervise häired teisel kohal töövõime vähenemise põhjustest. See väljendub ka numbrites. OECD eelmise aasta andmeil on vaimse tervise otsesed ja kaudsed kulud hinnanguliselt Euroopa Liidus 4% ja Eestis 2,8% SKP-st. Nii peamegi üha rohkem rääkima sellest, kuidas tulla toime, kui töö on seotud õnnetus- või vägivallaohuga, töötajaid koheldakse ebavõrdselt, kiusatakse või ahistatakse, töö ei vasta töötaja võimetele, töötada tuleb pikalt ja üksinda, töö on monotoonne või esineb muid juhtimise, töökorralduse või töökeskkonnaga seotud tegureid, mis võivad mõjutada töötaja vaimset või füüsilist tervist, sealhulgas põhjustada tööstressi. See on seaduses toodud loetelu psühhosotsiaalsetest ohuteguritest. Kas oskate pakkuda kas või ühtegi sellist töökohta, kus mitte ühtegi sellist probleemi kas või kordki ei esine? Mina ei oska. Head kuulajad, täna on seaduses kokku lepitud, kuidas töösuhe peaks toimima. Meil on ette nähtud, kui palju inimene tohib päevas tööd teha, kui pikk peab olema puhkeaeg, kokku on lepitud töötasu alammäär, kirjas on nõuded töökeskkonnale, et ohutus oleks tagatud ja töö tegemine ei kahjustaks tervist. Elu teeb aga oma korrektuure, nagu juba varem maininud olen. Maailm on avatud, Eesti asuv ettevõte peab tulema toime olukorraga, kus tarnijad on Aasias ning kliendid Ameerikas ning toimimisahel tuleb töös hoida. Ja mitte alati ei suudeta kõiki tegevusi ette näha seadusega lubatud ajaraamides. Inimesed töötavad mitme koha peal. Pole mingi haridus see, et teid õhtul kontoris koju viiv Bolti juht on just lõpetanud oma 8-tunnise tööpäeva Puidutšehhis. Millal ta ka puhkab? Kes on süüdi, kui ta öise taksosõitmise tulemusena järgmisel päeval väsimuse tõttu Puidutšehhis tähelepanu kaotab ja tööõnnetus juhtub? Ühes suurettevõttes on igal peeglil kleeps, naeratav, vaatad otsa tööohutuse eest vastutavale inimesele. Ja kes siis ikka peeglist vastu vaatab, kui mitte inimene ise? Tahan ütelda seda, et muutuvas maailmas saab üha olulisemaks meie endi suhtumine ja käitumine. Meie ise peame teadma, mida me teeme, kuidas me teeme ja millal me teeme ja palju me teeme. Seadus ei suuda reguleerida iga võimalikku otsust ja hetke meie elus. Küll aga peab riik tagama selle, et inimesed on piisavalt teadlikud tegemaks otsuseid targalt ja kaalutletult. Head konverentsist osavõtjad,
Konverentsi teine pool on pühendatud 10-aastasele töölepingu seadusele. Töölepingu seaduse vastuvõtmine toona oli mõnes mõttes ime, sest oli ju pea iga valitsus 90. aastate keskpaigas seda üritanud, ent kõik katsed jooksid liiva. Vastasseis uuele seadusele oli suur, vaatamata sellele, et töösuhte osapooled leidsid, et 21. sajand vajab uutmoodi lähenemist. Sellele juhtis tähelepanu ka toonane õiguskantsler Aral Jõks, kes Riigikogus 2006. aasta tegevuse ülevaadet tehes ütles järgmist. Ka aastal 2007 kehtib põhiseaduseelsel ajal koostatud ja 80. aastate lõpu ning 90. alguse majanduslikke vajadusi ja ühiskondlikke väärtusi kajastav töölepingu seadus. Nimetatud õigusakti eesmärgiks on selgelt kaitsta töötaja võimalust töötada kestvalt ühel ja samal kohal. Töölepingu seadus ei arvesta, et tänapäeval ei ole võimalik tagada, et isik töötab kooli lõpetamisest pensionile minekuni ühel ja samal töökohal. Ja nii ongi uue seaduse märksõnadeks elukestev õpe ja turvaline paindlikkus. Me kõik peame olema valmis pidevalt juurde õppima või ümber õppima, sest tehnoloogia kiire areng ei jäta meile muud võimalust. Paindlikkus tähendab seda, et õigusnormid peavad võimaldama pooltel kokku leppida töötingimustes, mis arvestaksid poolte vajaduste, huvidega ja võimaldaksid ka töösuhet mõistliku aja jooksul lõpetada. Turvalisus väljendub aga seaduses sätestatud miinimumnõuetest, milles kokkulepetega ei tohi kõrvale kalduda, ehk mis kaitsevad töötajat kui nõrgemat poolt ja ka sotsiaalsed garantiid, kui töösuhe lõpeb. Uus töölepingu seadus seadis sarnaselt lepinguõiguse üldpõhimõtetest tulenevalt esikohale läbirääkimised. Töösuhetes kehtib kuldreegel. Hea tulemus saavutatakse vaid siis, kui töötaja ja tööandja peavad teineteisest lugu, on huvitatud üksteise heast käekäigust. Kui ei ole tööandjat, pole töötajal võimalik tööd teha ja raha teenida. Aga samas, kui pole töötajaid, võib tööandja oma uhkete ideede ja soovide otsas istuda, reaalsuseks ei saa need kunagi. Seda praktikat kasutasime ka töölepingu seaduse koostamisel. Meilgi toimusid sotsiaalpartneritega väga põhjalikud läbirääkimised, mille käigus arutasime kõik üksikasjalikult läbi. See võttis aega, aga ma arvan, et tulemus on seda väärt. Töölepingu seaduse jõustumiseks anti aega aasta, kuid seadust jõuti muuta veel juba enne selle jõustumist. Vähendati läbirääkimiste käigus kokku lepitud töötuskindlustushüvitise suurust, hiljem tühistati seadusesse sisse kirjutatud vabatahtliku töötuse võimalust. Kas nüüd, 10 aastat hiljem, mil Töötukassa reservide maht on jõudnud pea 800 miljonini, võiks nende lubaduste juurde tagasi tulla? Või võib-olla me vajame hoopis täiesti uut ja teistsugust seadust? Kuid küllap me oma tänastel konverentsil ka nendele küsimustele üheskoos vastused leiame. Soovin meile kõigile põnevat konverentsipäeva ja sisukaid arutelusid. Aitäh!